Bia kɛ mal gua̱a̱th mɛ kɛ Nuer Online TV channel. Ɛn däman duni cäŋ Kuɔth ni mi lɛn ruac ni. Gua̱a̱th mɛ banɛ ruac kɛ tin kɔn ti lat kɛ rɔ diɛ rɛy wi̱c kɛ South Sudan kɛ jɛn gua̱a̱th mɛ. Ɛn walɛ ɛ cäŋ kɛ 25 kä pay 8 ruɔ̱n 2026. Banɛ information kɔn tuɔk banɛ kɛ liŋ gua̱a̱th mɛ. Ɛnɔ, tëëkɛ report mi ca lat mi bi kɔn diaal liŋ. Kɛ nhiam, ɛnɔ, bä ruac kɛ lia̱a̱ danɛ ci tuɔɔk, ɛnɔ, kä Jonglei State. Diɛw jɛ cien diaal ŋa̱c ɛn ɣöö ca ni tin kɔn tin la ji̱ UN la UNMISS. Kɛn cikɛ jiɛn wä kɛn kɛ dhɔr cɔal kɛ Pajut. Gua̱a̱th ɛ jäl kɛ mɔ ca kä ambush tin kiɛ ca kɛ nyuri kɛ. Ɛnɔ, ca ni da̱ŋ rɛw ca kɛ näk, kɛ nɛy da̱ŋ bärɔw ca muc kɛ buɔɔt. Ɛnɔ. Nɛmɔ, mi lɛ rɔɔdɛ. Mɛn dee kɔn guic jɛ nɛ. Kɛ ɣöö tëëkɛ ti ŋuan ilat kärɔ̱diɛn. Ɛnɔ kɛ kɔn in tëë pay wee. Ci kɔn diaal liɛŋ kiɛ canɛ jɛ nɛn in ɣöö nɛnɛ. Ci kumɛ. Ɛnɔ ci kɛn international community. Ci kɛn kɛ jiök ɛn ɣöö yɛn cia dee interfere kiɛ cia rɔ̱dun dee mat kä tin kɔn ilat kärɔ̱diɛn. Ŋäc yɛnɛ ci UN ci kɛn push ɛn ɣöö nɛnɛ. Dee Salva Kiir Mayardit derɛ mal derɛ jɛ nööŋ. Ɛn mal ɛmɔ ca nööŋ lɔr ɛ baaŋ. Nööŋ ɛ jɛ kɔ bi nɛy diaal kɔn tin te rɛy wi̱c kä South Sudan bikɛ tekɛ luaar. Kä bi lia̱a̱ bɛ ŋuɔɔk kä bi ko̱r bi rɔɔdɛ ka̱p cuɔ̱ŋ. Kä mëë ca guic ɛ kɛn mëë ci kɛn ɛ guic kiɛ ci mɛn ɛ ci kɛn ɛ rialikä. Duɔ̱ɔ̱p ɛ dan dee mal derɛ ben kɛ jɛ kɛ ŋäc kɛn tharɛ kɛɛliw kɛn international community. Lakin ɣöö nɛnɛ dee Salva Kiir Mayardit derɛ jɛn mi tuɔɔkɛ la ongoing election process derɛ jɛ ka̱p cuɔ̱ŋ. Derɛ Doctor Riek Machar the ongoing trial derɛ jɛ ka̱p cuɔ̱ŋ. Derɛ Riek Machar derɛ jɛ ka̱m raar jɛn ruɔt kɛ mɔ kɛ dee kɛ bi ruac dee kɛ nyuur. Nɔmɔ ɛ jɛn dan ca lat kä lar kɛ kum Salva Kiir Mayardit. Kɛ kɛn pɛth diaal ɛ ti laŋ kɛ jɛ ci kɔn duɔl ŋuan canɛ kɛ nɛn. Ɛnɔ jakɛ message ɛ Troika, jakɛ message Africa Union, jakɛ message ɛ nɛy diaal ɛ kɔ̱kiɛn. Cɛ wen ɛ kä ɣöö embassy ni jiɛn kɛ rɛy wi̱c kä South Sudan. Ci kɔn ɛn ɣöö US embassy cɛ jiɛn cɛ wee kä Uganda. Ɛnɔ ci Canada embassy cɛ jiɛn cɛ wee kä Addis Ababa. Ci embassy diaal ɛ kɔ̱kiɛn bä ca rin ka̱p cuɔ̱ŋ. A reason dan kɛp kɛ rin cuɔ̱ŋ kɛ jɛ. Ɣöö ci Salva Kiir Mayardit cɛ kään cɛ mal cɛ ji̱ go̱r ɣöö derɛ ben. That was the reason. Ɛnɔ. Kɛ ɣöö ŋäc kɔn diaal ɛ la kɛn jiɛn rɛy wecɛ mɔ lɔr. La jiɛn kɛn ti ka jɛn ŋuɔ̱t ti ca kɔ. Guäth tëë kɔn dee ci na duɔl thi̱n ji̱ UN cikɛ duɔl kä kɛn lat jɔɔc jɛn wä nɛnɛ. Thilɛ kumɛ mi dee jɛ lar wä te mal tëë thi̱n kä ci kɛ ram ëë dan ëë tha̱a̱ny mal kɛ kɛ kɛɛl ci kɛn a yiɛn. Ɛn message mɔ wëë kä Doctor Machar kɛ kui̱ duɔ̱ɔ̱p dan ca yiɛn jɛ. A wa ca ŋuɔ̱t ëë dan ëë ca lan mal kiɛ ca mal ca yiath piny kɛ jɛ ce̱tkɛ 2018 peace agreement wa ca jɛ yar. Kɔn mal 2018 ëë dan kiɛ ruɔ̱n 2008 mal ëë dan ëë ca tha̱a̱ny kɛ jɛ kä Khartoum ti kɛ ŋuɔ̱t ëë ca yiath piny pa̱ny kɛn. Kɛn ŋuɔ̱t ɛ tɔ ɛ jɛn kulɛ tekɛ transitional government ɛ tämɛ mɛn ruac kɛ kumɛ rɛy wi̱c kɛ South Sudan. Mi ca ŋuɔ̱t ɛ tɔ ca kɛ thol ca kɛ yɛn ɛmɛ ram ëë dan ëë tha̱a̱ny mal puɔ̱nydɛ wanɛ mɔ ciɛ cuɔ̱ŋ. Ɛnɔ ci nɛy tɔ̱tɔ̱ tin ci duɔl kiɛ ji̱ US kiɛ ji̱ United Nation Council jɔwdan ji̱ kɛ lat jɛnɛni. Kɛn nɛnɛ ɛn mal ëë dan ëë ca tha̱a̱ny ca lar ɔ tëë kɛ ŋuɔ̱t ti ba lath guäthdiɛn. Ce̱tkɛ permanent constitution. Cikɛ ruac ɛlɔ̱ŋ kɛ kui̱ permanent constitution ala buk ŋuɔ̱tni. Buk ŋuɔ̱tni nɔmɔ ci Salva Kiir Mayardit cɛ ti ŋuan cɛ kɛ wee rɛydiɛn. Diɛw jɛ cia nɛn mëë caŋɛ mëë lat jɛn ɣöö tëëkɛ ti ŋuan ti te rɛy ŋuɔ̱tni ti pen kɛ kui̱ny kua̱r pen kɛ jɛ wä nhiam. And then cu ɣɔn nɔ bɛ kɛ lɛli bɛ kɛ woc. Cian mɔ cian ɛn tämɛ. Ram mi woc ŋuɔ̱t ti ca tha̱a̱ny kä ca la̱th lɛt. Nyuɔth jɛn ɣöö ci ram cɛ mal cɛ lɛli ɛn tämɛ. Cɛ lo̱k. Then ci ŋuɔ̱t tuɔɔk. Ci kumɛ raar ci kɛ lat ɣöö nɛnɛ. Kɛn mi ca lat a ci cuɔ̱ŋ. Mi go̱o̱r Salva Kiir Mayardit go̱o̱r jɛn ɔ bi mal bɛ ben. Jɛn puɔ̱ny ni Salva Kiir Mayardit bɛ Doctor Machar bɛ jɛ dhil luny bɛ ŋuɔ̱t diaal in kɔn in yar ba nyɔk mi rial kɛ thi̱n. Kɛn ŋuɔ̱t in kɔn in ca yar kɛn ti. Mɛ nhiam ca lat ɣöö nɛnɛ la population census ballot. Pek nath ba kuɛn. Mi ca pek nath ca ŋa̱c mi na kuɛ wä nhiam. Liɛŋɛ jɛ thilɛ ni dee kuäär kui̱ny kua̱r dee kɛn ɛ la̱t. Kä bi kɛn lar ɣöö ca pek nath ca ŋäc. Pek nath jɛn kualɛ ŋa̱c ɛn ɣöö ɛ ram ɛmɛ kɛ nɛy di bi kuanyɔ kiɛ kɛ nɛy di te kɔɔr ɛmɔ. Yɔ ba kulɛ wä mat kɛn diaal ba pekdiɛn ba ŋa̱c. Yɔ ram a ci tekɛ nɛy ti ŋuan ti ci nhɔkɔ. Then ba lar ram mɔ cɛ election kiɛ kui̱ny kua̱ri cɛ jɛ win kiɛ cɛ tiɛm. Ban mi wuɔc kɛ kɛ kɛn ŋuɔ̱t tin kɔn ti luni ɣöö dee kulɛ guɔ̱ɔ̱r ji̱ lar kɛ jɛ mɔn ɣöö ca ŋuɔ̱t ca lɛli ca kä yar. Nɛ mɔ kɛl. Wanɛ kä mɛn dɔ̱diɛn. Ɛ rɛy ŋuɔ̱t ti kɔn ti ca yath piny ca lat ɣöö nɛ. Population, sorry, bɛ dhil tekɛ permanent constitution. Ba dhil thuk bi kɛn ɛ diaal, you know, bi kɛn bumɔ, bi kɛn ɛ gɔr, kä bi kɛn ɛ guic, mi cɛ kulɛ gua, and then ba kulɛ lath nhiam, bi na kulɛ lɛt kɛ. Ci Salva Kiir Mayardit lat wä nɛnɛ. Ɛn bi ŋuɔn nɛ mɔ ca jɛ bi lat ɛn tämɛ. Ba jɛ wä lat kɛ kɔr kä mi ca kui̱ny kua̱ri ca jɛ lat. The same as a population census, jɛn dee jɛ wä lat bä kɛ kɔr kä mi ca ŋuɔt, ca kui̱ny kua̱ri ca jɛ lat. Ɛnɔ, ti kɔn mɔnɔ diɛn, ti kɔn kɛ security arrangement, la security reform. Ɛnɔ bi wec bɛ tekɛ mal, ma nhiam, an la lat kɛ, kɛ kui̱ny kua̱ri, la di̱ny la ka train, kɛ ni ti bi na, bi kɛ ka gaŋ, ba kɛ train kɛ nhiam. Mi ca kɛ train bi na kulɛ wee wä nhiam. Mi thilɛ security reform, cɛ mi dan i̱ ca necessary unified force, ca kɛ train. Nɛ ti ti kɛ ni tin kɔn tin dee na kulɛ gaŋ. Ɛn ɣöö ci na dee gaak. Dee kɛ bun diaal dee kɛn kɛ gaŋ. Ɛn ɣöö kɛ nɛy ti mɔ ci diaal, nɛy ti mɔ ti guuri in puɔ̱ny ni Salva Kiir Mayardit kɛ bun diaal kɔ̱kiɛn dee kɛ cuɔ̱ŋ. La nɛy ti mɔ ti la national army. Ti gaŋ kɛ ni ɣöö a ci loc rɛy ko̱o̱r. Ci Kiir cɛ kɛn cɛ na mɔ cɛ jɛ lo̱k. Ci kɔn wi̱n ɛn mëëdan kɛ jɛn pay diɔ̱k ëëdan ruɔ̱n 2025. Mëë cɛ Doctor Machar cɛ jɛ yiɛn kɛ kui̱ ko̱o̱rdan ci tuɔk kɛ Nasir cɛ ŋu lɛl. Cɛ jiɛɛn cɛ gua̱a̱th in daanɛ ti nɛ Doctor Machar thi̱n la cantonment site ni cɛ kɔ yua̱t mac. Ci ko̱r cɛ tuɔɔk ca cantonment site ni ca kɛ ba̱ny piny. Then kɛ kɔr ci kɔn defection mi di̱i̱t nɛy ti thiay ti lat ɣöö ci kui̱ Salva Kiir Mayardit ci kɔn ɛ nɛn. Mɛ nɛy ti mɔ ti la nɛ Doctor Machar la ji̱ SPLA-IO. Cɛ SPLA-IO puɔ̱ny cɛ da̱a̱k ni kärɛw. Nɛy ti kɔn ɛn cuŋ kɛ Par Kuol Kathin. Kɛ nɛy ti kɔn guɔ̱r kɛ Doctor Machar mɛn, ku yɛn a thi̱n ɛ la kuäär ɛn walɛ. So cɛ ri diaal cɛ kɛ la̱t duɔ̱ɔ̱p da̱a̱n derɛ kumɛ SPLA-IO derɛ jɛ ya̱r kɛ jɛ. Banɛ mɛ ca jiök ɛn ɣöö nɛnɛ ɛn Kiir. Cɛ kɔn tok kɛ 2016 ci kɔn diaal nɛn, but cɛ bin fail. Jɛn kualɛ jiök ɛn ɣöö ji̱n cu nɛy ti ŋuan cukɛ lɛ jakä ɣöö bi riɛmdiɛn bɛ lo̱ny. Cu choose ni ɣöö bi ko̱r bɛ tuɔɔk. Cu ŋɛn luaŋdu kiɛ power. La nɛy diaal ci na cuc rɛy wec kä South Sudan. Amɛn nɛy ti kɛl kɛ jɛ buɔ̱n Salva Kiir Mayardit ci kɛn ŋa̱c ɛn ɣöö cikɛ cuc. So right now jiök kɛ Kiir ɛn ɣöö di nɛ mɛ pɛlɛ. Nɛ mi jiɛɛk cä rɔɔdɛ lot kɛ ji̱, bɛ däŋ ni ji̱ kiɛ bɛ däŋ ni wec South Sudan. I̱ ɛn rɛy wec kä Juba ɛn tämɛ ci na cikɛ ŋua̱a̱ŋ. Thilɛ mi dɔ̱diɛn mi lɛɛ rɔɔdɛ mi ruac kɔn tämɛ. Ci na cikɛ ŋua̱a̱ŋ mi ci duɔth kä ruaadɛ. Ɣöö bi Salva Kiir Mayardit bɛ dhil jiɛɛn rɛy kuäärä. Kɛ ram mɔ ni ji̱ wec tin kɔn tin kulɛ tekɛ jɛ kɛɛl ci kɛn yio̱w tin kɔn la kap ci kɛn kɛ kɛp la civil servant. Ci kɛn kɛp thil mi jɛ kɛn. Wal jɛn bɔ tëëkɛ yio̱w ti ŋuan ti wëë kɔk ni na ni ti kɔn tin kulɛ thiay kä buɔ̱n, opposition muɔcɛ kɛ kɛ yio̱w kulɛ bɛ rɛc. Ku ji̱ wec tin kɔn ji̱ wec ku wala lɛl ku wala päl. Ce̱tkɛ mi ni ti kɔn ti raar kɛ ni ti kɔn in bi jɛ bi vote tomorrow. Jɛn ɛn jɛn ɛmɔ cɛ tekɛ ni ti ŋuan within ja̱a̱ŋ pa̱nykiɛn bä ti rual tämɛ kɛ Kiir ɛn ɣöö di mi lɛt di mɛ cɛ gɔaa. Kɔn mi ca nɛy bi moc kɛ yio̱w ci nɛy bi vote kä thil mi cɔal kɛ SPLA-IO mi bi nɛy lat. Ku ɛ jɛn ta̱a̱dan lɛ rɔɔdɛ. Ci kɔn nɛn bä tämɛ ci ja̱a̱ŋ ti ŋuan kɛn ci kɛn mi na lat kɛ Kiir ci kɛn ɛ lo̱k. Right now cɛ lɛ ŋot kä ɣöö nɛmɛ ɛn Nuɛri kiɛ ja̱a̱ŋ. Cɛ wee kɔn i̱ diaal cuc kɛ rɛy wi̱i̱ kɛ South Sudan. Yes, Salva Kiir Mayardit mi la lar kɛ ja̱a̱ŋ kɛ jɛ ɣöö jɛn bɛ dhɔr ja̱a̱ŋ ɛ jɛ la lar kɛ nɔnɔ. Mi ci ja̱a̱ŋ mi ci kɛn guic nɔ Salva Kiir Mayardit mi la dee ɛ riɛk. Ɛnɔ, dee nɛy ti kɔ̱kiɛn bä, dee kɛn ɛ dhil point out nɔ, wut ɛmɛ mi lätdɛ, jiɛkɛ, yɛn nɛy ti kɔn ti la ji̱ dhuaar in, ɛŋu mi cia point out nɔ, jɛn tëë ti jiäk ti lätdɛ. Jakɛ naath kööp bi na li̱w, jakɛ naath kööp bi na cuc. Kɔn nɛy diaal cuc kɛ. Cia nɛn cɛ nɛy diaal cɛ kɛ yan, even within ja̱a̱ŋ right now, tek friction tɛ thi̱n kiɛ tek tɛrɛ ti ŋuan ti la̱t kɛ rɔ̱diɛn tekɛ thi̱n, but ɛ kɛ rɔ̱diɛn wiak kɛp cuɔ̱ŋ kɔ tekɛn kɛ Jieng Elder Council, ti gaŋ kɛ rɔ̱diɛn kɛ jɛ. Mi cikɛ dee kac nhial, and then bi nɛy ti kɔ̱kiɛn bikɛ ben bakɛ jiök ɛn ɣöö nɛmɛ cɛ gɔaa. Kɔn ci wä da̱a̱n näk, canɛ gui̱ni kui̱ kɛl, canɛ gui̱ni kui̱ Nuɛr nɔmɔ. Jɛn duɔ̱p da̱a̱n ɛn kukɛ rɔ̱diɛn ɛ bum kɛ jɛ. So right now, canɛ te ŋäc ko̱n ɛnɛ. Ɛn South Sudan wä bɛ tekɛ mal, by the way. Ɛn ni mi ci Salva Kiir Mayardit cɛ lar ɣöö di, a mal a ku te wanɔ.